Oro kunjumara kami ni borok rok nang bulai tong ha sini Kristen borok no kunjumara kami balai ke tong khalai ja jang preaching khai thani wo tai to ni kothma ka ha pirani sang khale mani wo kunjumara paran borok rok attack khale tong sini sakao naibe diule manak ma lama ba nuglia suri bai di joto suri bai jadi Kasha bidu mangpili viral ungi tongmani telmura PS be khobja kunjumura wo katoni kothoma kaham pina thangnai rok kamini lukurok we bujago hnei o video norok khnai mangkhana saimangka katoni kothoma kaham pina thangnai rok kamini lukurok we bujaka hnei tai bujaka katoni kothoma kaham pinai evangelist bir kumar jomotia saimangka kamini lukurok Christian yasana gosya ngmabai borok Christian ni kothoma kaham pinai prochar kahnai rong no phaiye bufakya hnei amo bai kothoma kaham pinai evangelist bir kumar jomatia ni bokhorok phatika hnei jeng video ni footage nugui mangkha ba video o nugui mangkha tei norobo nugui mangkha na video footage bini bokhorok phatire thisajar rungkhai bo kamini lukurok bai bujangmani kothoma kaham pina thangtini ulo o bujangmani mangpili social media rogo YouTube rogo viral wngmani pore khai koktoma thumnai rok bai songhorjak phurukai borok tamo saka norobo khanawi naidi मिया उदयपुर वर्कर फेलोशिप UBA ता अच्छा UBA उदयपुर बाप्टिस्ट वर्कर फेलोशिप रो जों प्रिचिंग खालाय माने ता जे प्रिचिंग खालाय माने आप्रो लोकु सं चाजाकिया उय अटैक खालाय खाता अटैक बोलते ओ फोटो बबुजा खा फोटो ता बुदे हमहाय रो खालाय उय ini jongkol bir kumarno tok zakata ngokorok khate zakata tok nai rok sabo sar tok nai khe para bor lukurok ta luku kabangma phaiwi chaudhary ba phaikha अच्छा kabangma phaiwi chaudhary bai chini christian leader jongkok salai tongpro khe o phataro chung nok khlauta bono bujak lai khata Prawi bu buzaka latha bai mo tok khata bo khar tong mani lok doi buzak phi khata bunai rok khai parani abo khai uko tamo parani borok amne হঠাৎ kaida kuno reason sara da yakti saman klaika হঠাৎ le ungya o tabok chung christian prochar khlai mani konjomora oda songkhe sakha chung omo christian dormo no ya changmaya hai rota अच्छा अच्छा prochar khlai mani no chajagli ya ta hai pura chung prochar khlaya ko sikang permission le sanjak ta chaudhary no अच्छा अच्छा chaudhary no sanmani chaudhary ke sakha e anglu kono sungui angni rok no saphinai honoi samani ibo saphilia ibo salia ta o viral mangpili nungmani pore hangkai wanama phayo chini tiprasa dophawo thinango tamo ungno hnei chung tiprasa kising no bulai tongnai kha chung tiprasa no chajaklaya anglai tongnai kha age muti hai kubun state rogo se nungmani khoroksa ba te khoroksa chajaklaya ngai wala lai bulalai tonglai mani tabo khungkai chini haste rogo muti hai mangpili nugui chini tiprasa rom thani muti hai mangpili nungma bai belanya kha khamani tai belanya wana mani kelayo thinango tamo ungno busuk jorate khoroksa ni bukhawa hamerok da ungno amo belai wana thai ba wansuk tai chini kelayo tai pathyoga amsono koksano uchungo jotono chung tiprasa kiching hamjaglai se tonglai nanglai kathala se tonglai nanglai chung chini yarung chung simno kra khalene nanglai bahake niji kisini ji wala lai tonglai ke bulalai tolangkai chini ya phang chini yarung bahake rangnani amo chung jotono chungno wansuklai nangnai amsa kok sawunya ang ani video no ma pari sinai noro ani channel o chajakai like subscribe share khadi muti haitebo kotal video rok manani bagui